Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de retrouver Marie Gagnon, son recueil Dialogue avec toi, publié aux éditions Il est midi, préfacé par Dominique Perrault et dédié à ses trois garçons et ses petits-enfants. Donc je vais vous en lire un certain nombre d'extraits. Absence. Dehors, il y a la mer, comme un bijou perdu. Elle me rappelle tes yeux or et vert, comme les couleurs du paradis. Avant que tu t'agites à la sortie de mon ventre, je t'avais raconté ces contes des 1001 nuits. Tu es né de mes cris, sorti d'un coffre au trésor. Mes frissons couraient sur ta poitrine en attendant que tu respires. Entre nous, il y avait ce silence qui fait naître des jardins entre des murs penchés. C'était il y a bien des années. Un jour, une nuit, tu disparus sous l'oreiller de la terre qui m'avala peu à peu, comme une nuit après que la lumière du jour l'eut vaincu. Et je ne vis plus qu'en rêve cet alphabet qu'étaient tes yeux. Amour. C'était un soir d'étoiles où la mer, ivre de soupirs, de sa langue léchait tendrement le rivage pour y accrocher un rêve. Tes yeux, aux 1000 vies vécues, portaient la gravité du monde, cherchant la cadence parfaite d'une rencontre où le silence se fit brûlant. Je n'ai pas touché ta main, ni embrassé le sillon de ta nuque, ni entouré tes hanches de mes bras. J'ai simplement compris que tu existais. Quand enfin nos mots se croisèrent, dansant comme des oiseaux affolés, j'ai reconnu ma demeure et m'y suis installé. Dans cet instant suspendu, je savais déjà que ton âme avait écrit la mienne, que ton corps avait fait naître le mien, dans un éternel murmure. Murmure. Dans le silence entre deux bruits, brûle l'essence des choses, en germe telle une graine entre deux blés séchés. J'aime ne pas comprendre, ce rien d'avant l'éclosion, ce tout d'avant la floraison, ce qui s'endort dans la gorge des arbres. J'aime le murmure, celui du bleu des songes, ce sang des pierres, cette mémoire des fleuves. S'appuyer sur la touche nacrée du piano pour faire monter le rêve, se blottir contre la vibration du tympan quand la note le frôle. En moi, Beethoven, Chopin, Schubert, ceux qui parlent en effleurant les notes, sur des claviers ivres de tendresse, au sein des nuages, sur le fil de l'âme. Soleil vert. La terre était devenue eau, les îles avaient caché leurs montagnes. Le soleil avait déménagé, le nord était devenu le sud était devenu nord. La pluie se faisait inondation, les forêts étaient rabougries. Les animaux n'étaient plus sauvages, ils ne tuaient plus pour vivre. Les saisons ne savaient plus où elles en étaient. On aurait dit qu'elles étaient ensorcelées. Les continents tremblaient, en vomissant du feu et des pierres. Les glaciers languissaient avant de disparaître dans les abîmes des fonds marins. Les poissons s'ennuyaient d'entre eux à force d'être si peu nombreux. Il n'y avait plus personne pour regarder les couchers de soleil qui décidèrent de ne plus se coucher. Il n'y avait plus de lever du jour car la nuit ne tombait plus. Les hommes ne dormaient plus, ne mangeaient plus, ne parlaient plus, ne riaient plus, ne vivaient plus. On m'a dit qu'ils attendaient de mourir, mais le temps lui-même ne passait plus. Qu'avaient-ils fait, les hommes? Tellement d'actualité. Pardon.
j'ai raté la page. Tant, il y a tant de rouge sur mes lèvres à te donner, tant de cellules fleuries dans ma tête à partager, tant de regards avides sur ton visage, glissant le long de mon échine, puis au creux de mon décolleté. Il y a tant de bouquets pastels dans la prunelle de mes yeux clairs, tant de rires et de folies en échange de baisers, tant de poèmes à écouter les yeux fermés, d'autres à lire et à chuchoter. Il y a tant de mains sur mes hanches avant que de danser, tant de vin à boire dans ta coupe, de la nuit au jour transfiguré. Voyage. Un chuchotement dans la nuit, une flûte dans le vent du désert, se souvient du roseau qu'il a vu naître. Une timbale au loin, une cloche de monastère, une musique qui se plaint et la paupière du jour qui se ferme. J'ai écrit, avec l'encre et le calame, ton nom sur un papier qui flotte dans le sable des dunes et dans l'air qui s'ennuie. Je ne rentrerai plus dans ma prison dorée, depuis que le large m'a conduite sur tes hauteurs, depuis que mon cœur est devenu voyage. Mon pays, qu'elle est belle, ma terre, quand elle se fait poudrerie, de cette neige aux poussières d'étoiles, habillant l'horizon avant qu'il ne s'endorme. Qu'elle est belle, ma terre, avec ses lacs en miroir et ses arbres maquillés de rouge quand la sève a donné son fruit. Qu'elle est belle, ma terre, dans l'infini de ces glaciers où le silence parle, dans la parure du vent. Qu'elle est belle, ma terre, dont les gens parlent peu, dont la poésie est dans le cœur, de ces mots simples qui ne rampent jamais. Moi, exilé, je ne serai jamais d'ici, je suis né ailleurs, là où les forêts pullulent, où les lacs sont si nombreux qu'ils n'ont même pas de nom. Moi, à la dérive, je reviens chez nous, mon seul port d'attache, ma certitude. Nous ne partons jamais vraiment, et vivons à l'étranger comme un somnambule. Les cloches sonnent comme une rengaine, m'appellent comme un lever de soleil dans l'aube qui s'étire pour me déposer sur les rives du Saint-Laurent. C'est vrai, quel beau pays. On peut bien rire de moi. Pour que ton cœur s'allume, qu'il étincelle, qu'il s'étincelle, que tes larmes ne soient plus que celles, que tes bras embrassent l'horizon, je ferai n'importe quoi. Pour que tu ouvres les volets rouillés de ta vie, dansant pieds nus sur le parquet de tes regrets, que tu sortes et danses sur les tables, en trinquant aux délires les plus fous, je ferai n'importe quoi. Pour que tu t'arrêtes une seconde comme un poème en friche, humant l'odeur de l'herbe après la pluie, et flotter au-dessus de tes abîmes, je ferai n'importe quoi. Pour que tu cries fort, de joie, de frayeur ou de honte, réveillant leur cœur endormi, que tu célèbres de ton tambour chaque matin le vacarme de la vie, je ferai n'importe quoi. Pour que tu me souris sans raison, t'asseyant dans le creux tiède de l'ennui, déposant ton fardeau dans le gouffre affamé de l'ogre, je ferai n'importe quoi. J'apprendrai la langue des lucioles. Je redeviendrai silence, juste pour que tu écoutes le chant fragile de la vie. On peut bien rire de moi. Je ferai n'importe quoi. Magnifique. Les vieux amoureux, silhouettes courbées, comme deux parenthèses. Leurs mains sont devenues noueuses, si longtemps serrées l'une contre l'autre. Amour flétri d'amitié. Ne rêve plus de l'un sans l'autre, s'inquiète si fort lorsque la vie les fait vaciller. Leurs corps se connaissent si bien. Pour s'aimer, ils s'effleurent tout juste.
disparaîtront ensemble. Sur le chemin, deux cimes se touchent. Très belle image. Mon fils, j'ai tes yeux en partage, au-delà du sourire, des brillants qui pétillent aux éclats de la lune. J'ai ton cœur en partage, mi-mien, mi-tien, depuis que tu respires, depuis que tes exubérances de vivre se sont emparées de moi. J'ai ta légende en partage, du début à ma fin, dans ma tête étourdie, en toupie d'aller-retour. Mon bébé homme, ma graine à moi, mon énigme et mon égratignure, mon incertitude malgré tes certitudes, mon absolu suffrage. Le soir sur mon âme. Le soir s'étend sur mon âme, laissant les rumeurs de la place, dispersées comme le vent dans sa rafale. Je me souviens de ce pli, de cette ride, inscrite sur ton front, menant au labyrinthe. Tu me touches comme la mer quand elle agite son foulard vert et bleu, de son horizon aux pensées nuages. Je te sens loin sur ma peau déserte, et quand le sommeil m'enlèvera dans sa nuit captive, je murerai mes paupières. Tout ce que je n'ai pas pu te raconter se trouve là, au creux de mes entrailles. Je suis ce secret au murmure vacillant. Le temps est devenu sauvage, sans jour et sans horloge, tel l'immense entre deux montagnes, ombre d'abîme aux ailes déployées. Le soir s'étend sur mon âme, laissant derrière la fièvre d'absence, et mon rêve se dilue comme l'eau dans l'eau. Les mots enfermés. Mots enfermés, au creux des gorges souillées, les mots du sang, taches sur le mur, ceux de dessous les bombes. Mots tonnerres qui déchirent l'infini, mots froissés qu'on barbouille, hachurés, ceux qu'on crache, ceux qui brisent, ceux de la soif, de la faim, ceux des immolés de la terre. Les mots qu'on tait sous le voile, ceux du silence, ceux de la désespérance, ceux de l'oubli. Les mots qu'on chuchote, brouillard contre brouillard, inachevés dans la nuit close, pour rien, et encore pour rien. J'aimerais te dire le monde, peindre son arc-en-ciel, te raconter les boutons d'or, ces soleils tombés dans l'herbe. J'aimerais te raconter la mer quand elle s'échoue sur les rochers, qu'elle pointe son écume et roule ses miroirs. J'aimerais te faire boire l'haleine des prairies, dans leur danse volage de dentelle, frôlant la peau de tes chevilles, caressant ton décolleté. J'aimerais te dire la beauté des matins échevelés, dans des lits froissés d'éphémères, le parfum de l'air cristallin qui enivre la cime des montagnes. J'aimerais te dire les larmes et les cris, ceux de toutes les guerres, les balayer d'un revers, recousant l'horizon. J'aimerais te dire, mon ange, ce flambeau de l'amour, ce battement d'ailes, s'échappant de mon cœur. Il y a un dernier texte de ce recueil, très riche, l'écho de toi. Je te lis, amour. Chaque millième de toi est un mot, chaque regard une rime. Du sel et d'ombre sous l'eau noyée par la vague, je bois la lumière de tes yeux, le désir sur l'éternité de tes lèvres. Ta peau est mon royaume où s'égarent mes baisers, tes bras et ta cage, mon port d'attache. Je voudrais être la brise caressant ton visage, la bruine, ton habit de rêve, la rosée, ton oreiller de nuit. Je suis l'éternel naufragé de toi, mon soupir habitant les étoiles, l'imaginaire d'une étreinte, un jour, une heure. Je trace mon nom
sur tes voiles, cette caravelle fendant le vent, pour qu'elle réinvente une île. Voilà. C'était Dialogue avec toi, de Marie Gagnon, publié aux éditions Il est midi. Je vous recommande et je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brève de poésie. À très bientôt. Merci.